Pencampwriaeth y gwertheg dion Cymreig. A cofiwch bod y pencampwr hwn yma heddiw, y fiwch neu'r tarw, fydd o'n mynd a gwobr y frenhines. Gen i ma'r dyn sydd wedi bridio'r tarw. Iwan Roberts o Sir Fôn. Gŵr balch iawn heddiw, ni'n siŵr Iwan. Dw balch ofnadwy, maen nhw wedi troi y tarw allan i edrych yn arbennig o dda. Ia, dwi'n cofio pan fydd hwn i efo chi a tarw i dad o'n campro yn y cae yna. Ond mae hwn yn darw arbennig. Yndi, mae wedi cael y pencampwriaeth wan. Yndi, mae wedi cael ei. A mae biwch neis tu ôl o fo, yndi? Arbennig o dda, mae gen i bwrs perffaith yn does. Mae'n edrych y tarw mewn difri calon yn sefyll hwnna, yndi. Os gawn i'r siap na ar yn gwertheg, os ym eisiau mynd i ddim un gwlad ramor ag oes? Na, dim o gwbl. Mae'r pwysa yna, mae'r chwarter ôl a mae'r lwyn llydan yna. Dyna di be ddyle bod ni'n chwilio amdano nhw. A'r cymeriad, ynddo. Dwi'n gwybod bod ti yn un o'r swyddogion gwertheg dion, ynddo. A gallwn ni'n deud digon am hyn, mae'r miloedd yma heddiw. A mae eisiau ni gryfhau'r peth, ynddo. Mae eisiau ni fel cenedl ddod tu ôl ein gwertheg dion. Oes. Mae'r fiwch mam ora yn y byd, ynddo. Digon o laeth, digon o bob peth. A dyma hi heddi mynd â cwpan y frenhines. Y tarw di, mae rhaid bod o. Bod ti'n dod o wlad y medra, ynddo. Mae dipyn o... Ynddo. Dwi'n ddyn balch iawn. Siwr o fod. Siwr o fod. Yn bytis ar ein grond y dan yn gyfnod fwy weld, ynddo. Ia. Gatho mewn ddyn canu. A ni fel yn dweud. Oedd o ddyn stop. A mae'r un o ceri tranau yma chi. Mae'n o ddifri yn ffarmio, ynddo. O ddifri. Ac mae'n hen fiches, claddu i wyrth eleni y diweddar. Hywel, Jenkins, neuad yn de, gwertheg, neuad o gynnon ni'n cychwyn i gyd. Proffwyd yn y maes. Ie, oedd o'n golygu'r byd i mi pan brynodd William y tarw. A oedd o'n pa welis o nesa, oedd o'n gofyn beth y dad i fel. Oedd o'n gweld part ôl o'n nadwy o neis. A ti'n bod, dyn nhw'n bobl yn clebran a gwyddi yna, dyn nhw. Yn o bobl o ddifri, ynddi. Ac yn gwybod i pethau. Ynddi. Yn edrych yn fwy na'r ffaith bod e wedi ennill y pencampwriaeth. Edrych y bobl ifanc na sydd o gwmpas i ben. Ie. A hwnna'n beth mawr. Ynddi. Dyfodol, ynddi. Dyfodol y bryd, ynddi. A meddyliau ar gynulleidfa sydd yma nhw o'r Orkney, mae nhw o'r Gwledig Tramor. Mae hon wedi selio hunan ar fap am bethyddiaeth y byd, dwi'n meddwl. Ynddi, mae yna darw allan o'ch ymedd wedi curo heddiw. Oes. Ardderchog. Ewch yna. Ti'n sôn teimlo bod ti wedi gwerthu'r i chep? Mae lle mae'n mynd yr un mor bwysig a faint da chi'n gael amdano fo reit aml. Hollol iawn. Arbennig, ti'n hollol iawn. Mae cynulleidfa dda iawn yn gwylio heddiw. A biwch neis yn ail war y teg. Ornadwy. Cilwabr. Yndi. Wel Iwan, llongyfarchiadau mawr i ti. A dyna chi adre yng Nghymru fach. Wedi gweld yr anifel di gorau welwch chi am dro byd. Felly, cwpan y frenhines. Hwre, rhan wartheg dion. Wel, boes, arbennig. A ni gweith ydy bore mawr gen ti rhywbeth gorbennig. Bod ni'n siarad a'i rwydio rewan cyn diwedd y gystadleuaeth, ynddo. Ac oedd e'n fwy balch iawn. Wel, gobeithio wir. A mae Sir Fôn yn wlad y medra, gwe. Ie. A wedi mynd i'r lle iawn yn dweud. Wel, llongyfarchiad y mawr, oedd y mwyn yn deimlad arbennig a hefyd bod cwpan y frenhines yn dod i'r fai, ynddo. Yndi, na, mae'n... Na, ni'n falch iawn. Nes nhw'n gerdigion lenni to. A ddim ni fron goi llynedd a gaeth i wedi cerig rhan lenni. Ond diwan le arbennig. Mae rhywbeth golew amdano ni'n deud. Ond llongyfarchiadau Diolch yn fawr iawn. Ac mae'ch teulu chi wedi bod yn y bryd, ac yn asgwn cefen y bryd ar hyd y blynydde, a chithen dal ati. Bod a llongyfarchiadau mawr y rai nhw'ch wedi priodi. Do. A maen nhw'n dal efo ni. So di deud o edrych noch chi bod chi wrthych bod. Boes, llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr chi. Na nhw yn y llwyr cwpan y frenhines.